His time. In His time. He makes all things beautiful in His time. Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera, amen. Abale anga okondeka, ndikulandireni pa bwalo lathu lino la Tiyankhuleni Ambuye, pamene ife nthawi zonse kumakhala kuphunzitsana mawu ake a Mulungu, kumakhala kuwuzana za mawu ake a Mulungu kuti tichite bwino, timvetsere ndi kumawachita kuti Mulungu akatilandire kumene tikupita. Nchifukwa nthawi zambiri tikhale ndithu ndi chidwi ndi khama kumvetsera mawu amenewo amene pa Tiyankhuleni Ambuye timakupatsirani ndi kutanthauzirana. Lerotu ndi tsiku lachinayi pa 18 August 2022. Mawu athu oyamba akuchokera m'buku la mprofeti Ezekieli, Ezekieli mutu 36, kuyambira ndime ya 23 kulekeza ndime ya 28. Ndipo uthenga wathu wabwino ukuchokera pa Mateyu mutu 22, kuyambira ndime yoyamba kulekeza ndime ya 14. Ndipo amene akutiwerengera mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Father Paul Rapozo kuchokera ku St Magdalene Parish, Koche, mu Diocese ya Mangochi. Ambuye akhale nanu. Akhalenso ndi mzimu wanu. Mawu a mthenga woyera monga adalembera Mateyo oyera. Ulemu kwa inu, Ambuye. Ndiwerenga uthenga wa Mateyu mutu 22, kuyambira ndime yoyamba kulekeza ndime ya 14. Pa nthawi yomweyo Yesu adalankhulanso ndi anthu aja m'fanizo. Adati, Za ufumu wakumwamba tingazifanizire motere: Mfumu ina idakonzera mwana wake phwando laukwati. Idatuma antchito ake kuti akawauze anthu amene adaitanidwa kuphwandoko kuti azibwera. Anthuwo nkukana. Idatumanso antchito ena nkukanena kuti, Kauzeni oitanidwa aja kuti chakudya chakonzedwa. Ndapha ng'ombe ndi nyama zina zonenepa. Zonse zakonzeka. Bwerani ku phwando laukwati. Koma oitanidwawo sadalabadireko, adangopita kuzawo. Wina kumunda kwake, wina ku ntchito ya malonda. Enawo adangogwira antchito a mfumu aja nawazunza nkuwapha. Pamenepo mfumu idapsa mtima kwambiri, mwakuti idatuma ankhondo ake kuti akaononge opha anzao aja ndi kutentha mudzi wao. Pambuyo pake idauza antchito ake kuti, Phwando laukwati ndiye lakonzekatu, koma oitanidwa aja adali osayenerera. Pitani tsono ku mphambano za m'miseu, mukaitane aliyense amene mukampeze kuti abwere ku phwando laukwati. Apo antchitowo adapitadi ku miseu, nakasonkhanitsa onse amene adawapeza, abwino ndi oipa omwe, mwakuti nyumba ya phwando idadzaza ndi anthu. Pamene mfumu ija idalowa m'nyumbamo kukaona anthu odzadya phwando aja, idapezamo wina amene sadavale chovala chaukwati. Tsono idamufunsa kuti, Kodi iwe walowa bwanji muno wopanda chovala chaukwati? Iye uja adangoti chete. Apo mfumuyo idauza anyamata ake kuti, Mmangeni manja ndi miyendo, mukamponye kunja ku mdima. Kumeneko adzalira ndi kukukuta mano. Tsono Yesu adati, Inde, oitanidwa ngambiri, komatu osankhidwa ngowerengeka. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu, Ambuye Yesu Khristu. Abale anga okondeka, mawiki amenewa, kapena ndinene kuti wiki imeneyi, Mulungu wagundika ndi mafanizo. Yesu Khristu wagundika ndi kutipatsa zitsanzo zoti mwina mwake ife timvetse ndi kumutsata. Nthawi zina aphunzitsi mkalasi akaona kuti ana akuvutika kwambiri ndi kuti amvetse phunziro, amatulutsa panja, amapita nawo panja, mwina kukalumphalumpha, mwina kukalozera icho, mwina kukapanga icho, ncholinga choti anawa agwire kuti aphunzitsi afuna kuphunzitsa zotani. Dzana lija kapena dzulo, Yesu Khristu wakambanso za ufumu wakumwamba. Koyamba anakamba zoti palibe amene angalowe mu ufumu wakumwamba wamba wamba, palibe. Mwina ngamira ingalowe kabowe kasingano. Le dzulo dzulolinso watiuza Yesu Khristu zakuti ndithu ufumu wakumwamba ndi wa aliyense, palibe kuyang'anira nthawi yopitako. Amene ali wokonzeka kuti ine lero ndipita kwa Mulungu, apite kwa Mulungu, Mulungu akamulandira. Taonaninso lero Mulungu wabweretsanso za ufumu wakumwamba. Ufumu wakumwamba wayandikira. Mwina chifukwa choti ufumu wakumwamba uli pafupi, zochitikazi, zomvekazi zimasonyeza kuti ndithu ufumu wa Mulungu wayandikira. Koma Mulungu afuna kutiphunzitsa kuti ku ufumu wa Mulungu kumeneku tikafika mwa mtundu bwanji, tikufunika titani, chifukwa tisikongopita, ndikofunika kanthu, ndikofunika china chake chimene chitithandize kuti tikafikire kumeneko. Nkofunika mapasipoti. Sungakafike tu ku Italy, sungakafike tu ku America ngati ulibe pasipoti. Ukakhala ku America ndikuti amakubweza, angakhale panjira, angakhale pasipoti uli nayo akubweza ndithu kuti siunakwaniritse. Kodi visa yanuyi ndi yotani? Muli nayo visa? Mulungu tu akutiphunzitsa za ufumu wakumwamba kuti visa tikhale nayo, ndipo visa itithandiza kukafika. Aliyense amene ali ndi visa amakafika kumene akupita, makamaka mayiko akunja kutali. Tikupita kwathu, aliyense ayenera kukonzeka. Mulungu akuperekanso mwayi kwa ana ake Aisraeli, mawu athu oyamba amene adalonjeza kuti ndithu inu mupeza zonse. Akuwalonjeza zambiri, akuona chikondi chake kudzera mu zomwe iye akuachitira ana akewa, ana a Israeli, chifukwa Mulungu sadawasiya ana a Israeli. Mawu athu oyamba, Ezekieli akukamba zimenezi. Adampandukiratu Mulungu ana a Israeli, kumpandukira bwinobwino poyerayera, kumpandukira Mulungu. Nchifukwa lero afuna kutiphunzitsa, chifukwa tilipo anthu ambiri amene tikumpandukira Mulungu ndi kuyiwala za ufumu wakumwamba. Atulutsa ku Igupto, ayenda mu ulendo monsemu, komatu ndithu ntchito njira monsemu Mulungu wachitira zodabwitsa, wapatsa achina mana, wapatsa madzi, wapatsa zambiri. Koma ndithu ana a Israeli ali akuti aa, ife tipanga zathu. Ndakukumana ndi anzawo menemu, uwapeza njira, akumana kaya ndi amtundu wachiyawo akupanga zawo, alowerera. Akumana ndi amtundu wachisena akupanga zawo, alowerera. Akumana ndi atumbuka akupanga zawo, njira tumenemu alowerera, kumangolowerera ndikumapembeza mafano amene anthu awa amapembeza munjira monsemu. Mulungu adampandukira anthu awa, koma Mulungu nthawi zonse amatikhululukira, amapatsa, amakhululukira mpaka anakafika kumene amapita. Mulungu amakhala nafe, anakafika kumene amapita, ife tikupita kwathu. Ndipo kumene tikupitako nkofunika kukonzeka, abale anga, ku ufumu umenewu umene tonsefe titakakondwereko. Ndi uthenga wabwino wa tsiku la lero. Mulungutu akubweretsanso chitsanzo china cha phwando la ukwati. Akuti munthu adakonzera phwando la ukwati mwana wace, monga mmene amachitira zikhwaya. Taziona zikhwaya m'mataunimu zikunena kuti ayi, mwana anga wekhayo ukwati wake sukhala masewera. Anthu malo mopangira ku Malawi, ku Lilongwe, tikapangira ku Mangochi, malo mopangira ku Blantyre kuno, tikupita ku nyanja kunkopola nkumakapanga kumene ku chiphwando cha ukwati. Ndi anachipanga chiphwando kupangira ku Club Mark amwene, Club Mark amwene yankungana waitananu anthu alibwerani tikuzaje takatengere woyitanidwa aja. Akuti ena mpana kukana, ife sitibwera, ife siti, ife toto tili nzochita zathu. Ina amapita kuzawo, ina amapita ku izi. Ali ah, ino chikukanika bwanji zimene kuti anthu abwere? Anthu amenewa sakufuna. Ndi anatuma anthu antchito wali, ah, mmene zilili mutu, ingopitani mukayitane ena apadera, chifukwa mmene zilili mutu aa sizitithandiza, tipezeka kuti chakudyachi changotsalapo apa. Ndi anapita kunsewu kumimphambano kumeneko ndikumakasakasaka aliyense. Akuti anakatenga aliyense, anakakokolola aliyense. Ndiyerekeze mpira, mpira ku stadium. Pakati pa timu ina yake yotchuka kwambiri, ne umakhala kuti mpira uja anthu akundika mu stadium uja, ndi akusewera mmene muja, imakonoti asewerasewera mpira uja, yangotsala 5 minutes, upeza kuti akutsekula mageti, anthu kutamanga kukaonera. Zinachitika, ukwati wakonzedwa, anthu sakupita. Ndi anayitana kuti kaitaneni aliyense tsopano alowe. Ndi analowa aliyense, oyitanidwa ndi osayitanidwa omwe. Abale anga okondeka, Mulungu akutiyitana aliyense mopanda kuyang'ana kuti iwe ndi wotani. Mulungu akutiyitana, ndipo anawayitana awa kuti akalowe. Analowa onse mmene muja, ndipo atalowa mmene muja, mwino kwawo kwatanga samakonzeka, amavalavala, ndi anakalowa mmene muja. Anatsopano kukalowa mmene muja, kupeza kuti yayi, anthu akungana, anthu wina chanakana woyambirirachi. Abale anga okondeka, Ayuda chipulumutso chinali chawo, koma chinaphonya, chinaphonya chipulumutso. Ayuda sanachilandire. Game inali m'manja mwawo, anayilephera, ndipo m'malo mwake chipulumutso chidapita kwa anthu akunja, ma Gentiles anapita, anayitanidwa, ali bwerani muzadye, bwerani. Alipo anthu amene akukana chipulumutso, ali kunjabe mpaka na lero. Zonena zawo nkuti sangatembenuke mtima, ndipo akunyoza kwambiri, kunyoza Yesu Khristu amene ali mpulumutsi wa anthu onse, wa dziko lonse. Anayitana anthu ena, analowa mnyumba muja, ndi mwino kwati akulowa monyadira tsopano, kulowa mu phwando, anyikira phwando chimpando chake, akupita pamene ja muli waliwali, muli phulipuli, anthu avala zovala zaukwati. Akumuona wina alibe chovala chaukwati. Ah, tsono uyu kuti amaonekera nanga inu anthu avala zofanana za muukwati, ndi ukapezeke wina wavala chovala china. Ah, olo pakwaya tu ine ndimanena kuti poyera mpakuda poyera. Kwaya ina imakhala ndi mayunifomu, apeza kuti atatu avala mayunifomu apa, pawoto anayi okha apo avala, ah, basi. Ayi, kwaya yonse ikhale ndi mayunifomu. Ndi akamati uniform ndi kuti nonse muvale. Ndi anapezeka ovala osavala chovala chaukwati. Munoko waphwando ali, ah, ah, iwe tabwera kuno. Anaziwiratu kuti iyayi, apa ndandigwira, tabwera kuno iwe. Abale anga okondeka, zikundikumbusa tsiku lina lake Lucius Banda, woyimbayo, ndazathu ndimacheza nawo, ndi chinapangika kuti anabwera ku nyanjako kumene kunali zochitachita, ndi anayitana woyimba aku South Africa, akuti a gospel, achina Sipho Makhabane. Ndine nditi, "Ah, ndikangowonerako, ndikangoonera pang'ono." Abale anga okondeka, ndinapita, I went there, and ndikulowa kumene uja, nafika pakomo, anthu, "Ah, father, afa, afa," kuti masaka ulemu. Ine ndithu kulowa, afa nanja, afa ake ndabamba mfumu apamwepo pafupi ali, a ndaini mwalo aini, aini bwalo amenewa ndi apafupi. Ndi ndinapita nja kuti, "Ah, father," alowa, ndikuti ndamavekana kuti mabangles mmanjamo, amavala china chake mmanjamo. Amene walowa amavala chimenecho. Ine ndira, "Ah, basi." Ali, "Ah, father, musavale chimenechi, ingolowani." Usadziwa kuti uyindisa ukagwira anthu mkatimo ndi anthu kaya aku DRC, kaya kuti anatenga kaya Lucius, kuti talowa mmene muja. Ine ndatasa mmenemo, ndakhala pena pake kumacheza ndi anzanga. Anzanga avalavala mabangles, nalipo ndekha osavala bangle. Abale anga okondeka, zovuta nditere khazikhazi. Ndaona anyamata awiri woti sakuoneka ngati Amalawi ayi, ndaona pamene pachakubwera iwo kundipanga ine ndi yuyu wachani mwe ni chichi mwe mwe mkumbiranga ani gongochi wasopene unditana ine ali yuyu. Ah, ine kumutsatira ulendo kumene kucha, akuti, "Aa, bangle." Ndati, "Bangle yachani? Ine ndalowatu muno, andilowesa Lucius Banda." Ali, "Sitiza Lucius Banda ayi, ife atipasa kuonera muno, tiyeni kuno." Anzanga tikulephera ya ndafather atu amene ndafa atu amene wali afa chani, afa za muno, tiyeni kuno, ufa wanuwo ife tangati ife atipasa ntchito. Tinapita mpaka na abale anga okondeka, tinayenda ulendo, akundifunsa, "Munotu simukhalatu, mutiyena kutuluka mukapeze bangle." Ndati, "Ya, ine Lucius Banda, ine Lucius Banda." Mpaka ina kana nditengera kwa Lucius Banda, ali, "Tiyeni kuno." Napeda kupita pamene ja kumpeza Lucius Banda akucheza, akulankambira ndi ena zinthu za ntchito za mkatimo. Anthu aja kungondiyimisa basi. Lucius Banda wandiona kuti, "Ah, kodi ayimacha si father amene acha?" Anangobwera, "Chikuchitika chani pamene pali alibe bangle?" Ali, "Ah, iwe kunziwa mkulu amene is the father, is Father Rapozo. Father, tiyeni, lowani, lowani." Abale anga okondeka, ankhale malowa, koma kamanyazi ndili nako kuti, "Hey, koma apatu nde zandivula, ndachita manyazi." Tikachita manyazi mwina tikoza kuona kuti ndine bishop, kapena ndine cardinal, kapena ndine apapa, kapena ndine wansembe, kapena ndine asisteri, kapena ndine mtsogoleri, nkumaganiza kuti tikalowa mu ufumu wakumwamba tilibe chovala chaukwati. Tisakesake lero chovala chaukwati. Abale okondeka, chovala chaukwati ndi makhalidwe athu oyenereza mu munthu wathu ngati Akhristu, omuyenereza aliyense. Tili nawo masakramenti athu ena, zochita zathu mu mpingo kumene koko ndi kumene ife tifuna kuti atiyenereze Mulungu, kuti tikafike tilandire zoyenereza zotiyenerera. Kodi muli nacho chovala chimenechi? Muli nacho ndithu? Muli nayo suti yokalowera nyumba ya Mulungu? Bale anga okondeka, onse ali chikhalireni, mmodzi anazindikirika kuti alibe chovala chaukwati. Titha kumayesa kuti we are okay before God, koma ayi, ine mayimba kwaya, ine mwina mwake utsogoleri, iye ine ni wansembe, iye ndi wotere, koma tilibe chovala chaukwati. Zonse zikaoneka, zonse zikaoneka. Opanda chovala amatulutsidwa, amatulutsidwa kunja atamangidwa nyakula. Akuti anammanga nyakula, mtuluseni kunja ameneyo. Zidzakhala zamanyazi kuona ndithu munthu amene akulimbikira kumpingo, kuona munthu kuti awa ndi amayambisa kwaya, awa ndi akwaya mastala, awa ndi otani, iyi awatu amathandiza Tiyankhuleni Ambuye, awatu amatere, koma mwina mwake zochita zathu sizisali zosamkondweretsa Mulungu. Tingogwira pachabe ntchito imeneyi. Tisakesake chovala chaukwati. Tamva ife anthu akukwati akunena kuti ukwati wathuutu anthu avale colour yake, kaya amati dressing kachani, kaya akuti anthu avale zovala zofira, avale za blue ndi zoyera. Amene akupita kumeneja amayesesa kuvala zimenezo. Ife tivale, koma zovala zake ndi za ufumu wakumwamba, zoyenera ntchito zathu, zoyenera mayendedwe athu, zofanafana na Yesu Khristu. Ngati tilibe, tikatulutsidwa, tikatulutsidwa, tikaona ndithu zodabwitsa kumeneko. Chovala chaukwati, kodi mwavala chovala chaukwati? Kodi mwalandira? Mwina ine nkanatheka kuti munthu ngati ukupita ku ukwati umasita atu chovala, kuti lero ndikupita ine nanji ukakayimirira, kukayimirira kapena kukakhala best man kapena kukakhala best girl, umasita chovala chaukwati. Tisite zovala zaukwati zathu, tisite, tizike potero pokonzekera ulendo, kukonzekera kukachena kumeneko. Tikachene kumeneko, kukakhala kuchena. Kuchenako tu ni ntchito zathu zimene zitakakhala attached m'matupi mwathu, zitakakhala attached ku moyo wathu. Aliyense akakhala ndi zake zake. Asakatiyitane kuti, "Kodi alaposo mwavala chovala chakwati?" "Simunavaletu, tatulukani." Anthu akanditseka ali ii mmene amalongolera amene kaja omwe kumasegwe kulalata kuwechita ijinji wakopwese mwina nkulikanibe kuti uyo uyo wagwa nayo ameneyo wagwa akatiimbatu nakoma ine ndikakangu khala kuti ndi kumeneko ne ndikakuimba ninu kuti mwagwa nayo, mwagwa nayo imeneyo. Tikakuimbana kumeneko chifukwa tichite bwino lero kuti tonsefe tikafike kumeneko. Makamaka chovala chaukwati umene uli mtima wathu wabwino, masakramenti athu ndikuayendetsa bwanji ndi chovala chaukwati, ntchito zachifundo ndi chovala chaukwati, kaya kujoyina magulu kumpingo, kaya kupanga china chilichonse, chovala chaukwati. Mulungu akaonera avala chovala, akatisiya kuti tikapitirize kukondwera kwamuyaya, osati kwa pa dziko lapansi kwakuthako ayi, koma uko tikakondwera titachena, titacheneka bwino, chovala chaukwati. Amen. Lord, my life to you I bring. May each song I have to sing be to you a lovely thing.